Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ӏумар КВН? Ей, брат, ну! И хьан кеп ма гина, сразу вайзи суна, цхьа кхо шо ду хьайн, дӀа ца боккху. Алелай, Ӏумар, ма чӀогӀа реклама езар вай. Цхьа а проблема яц реклама. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Проснись, родная, олуш, салют. ХӀа? ХӀара йо, юха цунна наб ца кхетахь, са бехк бац. Мегар ду. Алей, Ӏумар, цхьа да вохуш вац кху чу. Ваша! ХӀун бо? И тев, тев, олуш, салют вай. Давай, и тев, тев, цхьана дия, хир йо, вайга, рау, бау, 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 бе яц. Алло, мегар ду. Гуш ду кхунна, Ӏумар, товар дӀадоьдуш да, да. О, всё, приход ду. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Борш валат, и вол олуш, салют вайга. Ух ты. Хьан вола, хьаэца дияца лаьцна? Эц, ва йила. Хьаэца, хьан вола? Ва йила. Ва хьаэца. Яккха, Ӏумар, реклама. Давай, хьо со кхоллаш ву. Сабар де. Буквально а 2 секунда йича, кхин ца оьшу, Ӏумар. Реклама, проблема яц. Ва тӀаккха яккха. Давай, тӀаккха яккха. Сабар де, ваня, дӀа волийла. Хьан дерзал, эй? Ма яккха кхуза, ма хӀу? Салют, я ца салют, я тхо реклама еш ду, сабар де. Салют, салют. Цара, кӀаде ма ду. Сабар де, дер цара. Мел чӀогӀа ю ала? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Нежданчик, салют. Йолуш ю. Гайо, ролик хӀинца выложить ца йина, нах уже чу оьхуш бу. Со вообще хьо тӀаьхьа кхуьуш вац хьуна, со ваша. Дика яра, Ӏумар. Со тӀаьхьа кхуьуш вац хьуна. Йоу. ХӀун бо? Эх, камера. ХӀун? Вай язин гуш дац хьуна, снимать нельзя. Ха, всё, кхетта хьо мила? Гужур белло вукху Саламбек. Понял. Всё, хорошо, хьайл дика ду, хӀинца ца ву, давай. Стройцентр «Идеал», слушай. Всё, кхетта, дика ду, дика ду, всё. Лариса, Саламбеке сиха со волчу хьалавала, ма. Аса чеман веана. Баркал, хӀинца мел вогӀуш. Хьалаваьтта тӀаккха. Хьаверза нагӀост. Совещание, массо товара рассрочка дӀа ала ца элира. Ма собар де, юртахь хи хьалдаьллера, свет сарахь бен хьаелла я. А, хӀун хи дуьйцу, хьавола? Цхьа вола со тӀаккха. Хьаверза нагӀост. Хьан шадолу товар гуш ду? Ду, хаза товар. Ду дера, хьавола цхьа, хьавола. ХӀара хьан мел гуш долу товар рассрочка ду аьлла, дӀа ца ала. А, и дуьйцу. Во. Футбол муха ловзар дац? Дажан цо ара мел хаза погода ю. А ещё толпа подобралась такая идеальная. Йой, хьаверза, хьан багара кхин цхьа раз дош дори, аса вешин кӀант вар дош дац, балар дӀавоккхур ву. Дронник Крюк. Балар дӀаваьккхина. Кхидо. Смотри, идеальный угол. Арвал чуьра балар дӀаваьккхина. А, балар дӀаваьккхина, со вур волуш вац. Ай, де ажан, хьо балар дӀа а хӀоттор ву. А, иштта бах. Иштта бах ас. Заткнись, а то... Ох, директорский, а че со волчу хьавола лаца? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Со по объявлению веана. Нийса веана, как раз хьан меттиг ю, вай балар дӀаваьккхина. Бал меттиг гойтий аса? Валал, валал. Хьажал, кхин хала ма дац, например, хӀара шайла смеситель шу, иша рассрочка ю ала деза. Сабар дила. Молодец, хьо боху дерг волчу. Хьо идеал чуьра хӀара неӀарш ю, иша рассрочка ю. И запиши, доставка товара по городу бесплатно. Бесплатно. Салам алейкум. Собар де, собар де. Дронник Крюк. Хьо балар дӀаваьккхина. Кхидо. Ва дахал мехаш. Собар де, собар де. Не то. Не, не то. Аса балар дӀаваьккхина ца элира. Ваша, ваша. Се мало. Брат, дьявол, ещё я дистхуш тар куда. А пе ма ет, если твог. Ваша, со хьалхалера Саламбек вацун, теперь я опытный Хамид. Арвала кху чуьра. ХӀа, иштта да? Иштта да. А, ас хӀун дийр ду, хьан? ХӀун дийр ду? Ас шу нахала догӀур ду. Шу сан рассрочка яц боху. Мала? Шу сан йоккха выбор яц боху. Мала? Шу сан стройцентр яц боху. Мала? Эр ду. И пайда ма бер бацар те хьо. Всё, баркал. Дукха вехила. Ва дукха ваха. Дукха вехил. Ӏадика. А, вех ма ваха. Ислам, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Новый сим-карта, это у нас номер дӀаязйо, 8 937. 937. 0 00. Ух ты, марш ва, Ӏумар. Дальше. 0. А вол, брат, кхуза лекхаш вахал. 0. Ӏумар, хӀинца даьккхина свежий с чабрецом чай ду-кх. Моля? 0. Цхьа хаза чоь царна захал дийца аса, брат. Мел хаза ю гӀайо. 0. Всем постам, внимание, машин шо йилиш, Ӏумар ара волуш ву шуна. О, йо, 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 ара волуш ву. 0. Хаза наст, и номер ял мукъна мичара ял хьала. Оцу Инстаграм чохь бренд номер ок аьлла страница ю, цу чохь уггар дика номерш по доступной цене ю кхунна. А, да? Да. Внимание, всем постам, отбой! Вайга эцалуш хила иштта номер. Вай, отбой. ХьалагӀатта. Бас чу вач вушун. Саваш, бехк ма била, вай болх беш дац хьуна. Соьга дика ладогӀа. Хьажал, хӀара платиновый карта ду, код 1212. Хьайн нормально са догӀур ду. Маршо. Сабар дел, цӀа вуй. Чин, гисхан, он, дойш хир ду вай. Къамел дац, волос тхай товар гойту. ХӀара мила ву, кхунна хӀун хилла? Иза-м Эртугрул чуьра Садатдин Купек вара. Гайтал тӀаккха товар. Так, ас хӀинца тӀе югӀун, оценить йийр ю. Бехк ма била, я продавец, а не консультант. Понял. Код 1717, он. А лей, лей, ма хаза хьуна тӀера хӀумаш. Молодец, хьо гена ву. Слушай, а чем ты занимаешься? Да так, продаю бананы, людей. Шучу, не бананы. ДӀавала, вообще смешно ма дац, это старый прикол. Кхетта, код четыре пятёрки, ё. Ай, ну чё это, а как ты это придумал? Да, да, я такой. ДӀавала. Так, Саваш, хӀара хӀумаш хьаоьцу, ё, оплата мича еш ю? Оплата хӀокху хир дац, касса не работает. 8 января открытие, ё. 8-го со вар хир дац, со Дубае воьдуш ву тезет. А, хӀун хилла? Оцу сан водителе дайнан дӀаялла-кх. Юххула воьдуш дикане гӀойла. Ас дӀа ма боху хьоьга, Дубай. А, да? Да. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Хьан чу ваьлла, Ӏумар? Хьан чу ваьлла, хьан чу ваьлла? Ара ма яха, чу яха. ЦӀена юкъ ду хьо. ХӀун деш ду, Ислам? Дика Ӏаш ду, Ӏумар, вай шимин суши заказать йина, хӀума кхоллар. Алло, Суши Кинг? Цхьа ши торт хьан тӀе. Ши ма лац, юра яц хьуна. Соьца манташина вохуш ву. Точно? 100%. Ӏумар, хьо верстан вацал, хьо гӀиллакхах вуьззан вон. Хьан яйташ цхьа торт? ХӀорш хьакхайча хьуна, брат. Уьш мел мерза хьуна. Аш уьш муха ю, тӀаккха уьш вац со. Соьга ши куьг делит, ас хӀинца гойтал, оха уьш муха ю. Кстати, первый раз сан уьш гинчу хенахь, соьга а ца. Ничего себе. Собар де, хьан ду вана? Суна эхь хета. Тайна уьш. Ма кӀант ву. Ваха, вай жимис кхин заказать йийр ю. Хьаллелай. Алло, Суши Кинг, кхин цхьа ши торт хьае. Ас юр яц хьуна, со манта шийна ву. Хаза, кхул хьалха из элар вана. Не, со кхин башла битир вац. Дика ду. Цхьаъ хьан тӀе яйташ. Брат, хӀоршам телефон дӀа ма тоьхна хьаяхьара цара. Главное, хьо вуьзна дика ду. Со холодильник чуьра кола бахьаш хьан вогӀу. ХӀинца-м сайн дика хӀума ю. Яра капуста дӀа хӀунда ца йиъна? Со хьоьга вистхила юьхь яц. Хьан просто вистхила де дац. Тхан ван воьду со. Меца а волушшехь ца воьду хьо. Суна чӀогӀа эхь хетта. Эхь-м. ДӀа чу гӀоттий, цига шен метта хьаяккха езаш ма яцара? Точно. Точно, Бинодент гарантирует. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Цаьрга ярх сан дӀаотто езаш, хӀун хир дарий те вай? Вана, со хьо мичахь гинера, так. Чё нарушаем? Ай кийош гайтал? Машен до дӀа отте, со волчу машен чу хаа. Хьан куртка хьалатаса, эца кресло чу хаа. Аха, так. Багажник хьаелла? Омар, страховка ма ю дӀаелла. Цхьа ши гир дукъи дӀаелла. Аха, бага хьаелла. Эцег ма ю дӀаелла. Цхьа ши бутт буй дӀаелла. Ши гир бе дацарон. Не понял? Хьаелла бага. Машен штрафстоянке дӀайига езар ю. ДӀа ца юкъуш цхьа а вариант яц цига. И до кхетам кхела дӀаяккха езар ю. И дӀа ца йоккхуш цхьа а вариант яц цига. Нарушить ма йина я? Им ду. Запустить ма йина я? Им ду. Ладно, с тебя хватит. Выручу я. Серьёзно? Да, да. Саций машен, дӀа яха машен. Къамел дац, брат. Законно туйна, дика лор ву, дика клиника ю. Дика лор ву, злопамятный вац. Собар де, ас хьо цкъа хьастагӀа. Да, да, да. Брат, хьо вац злопамятный. ХӀинца дуьйна дӀа са перекрёстке полный зелёный ю хьуна. ХӀинца дуьйна дӀа хьо Бинодент чохь полный зелёный ю хьуна. Только правилаш нарушать ма е. Только церг запускать ма е. 1-1. Къамел дац. Давай, давай, давай. Опа. О, хьо вара суна везарг. Шуьйранаг. Так, хӀинца соскоки е срочно. Шуьйранаг, эй, собар де. Салам алейкум. О, ва алейкум ассалам. Маза хетий суна хьо гина? Гуш ду. Хьо мича воьду? Со дера ву Мусаев базе ваьа воьду. Вай дворе ша мел век уже цига ваьа вахана. Мила ваханарг? Хьо муха мила? Шарип вахана, Шамил вахана, Шамсуди вахана, Шуайп вахана, Ломайла вахана. Ломайла мила вара? Ал шитар шашлычник вац. А, всё, а кхин дов? ДӀавала цига юьйш, хазне сан рассрочка ма ю, на всё, на все виды товаров. На шифоньеры, на шкаф-купе, на штукатурку, на шифер. Собар дела. Швеллер. О, собар де, ай, собар де. Шпаклёв. Ва дӀавала, со сайн такси сацош вар. Сацийла, со дӀа тӀе вон. Гур ду вай. Давай. Численно 30 тысяч. Ей! This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling. Вай да, ма дика ду со, Сокол чу кхаьчча, боккъал ма дукха товар ду кху чохь, мел дора ду, чекапай, Твикс, Марс, эй, дӀатула. Собар де, собар де, хьо гипермаркет чохь ву, хьо ловзаргахь вац, хьо ма чӀогӀа самукъадаьлла. Э, хьо соьга ца кхета, хӀара ма ду сан самукъа, хьажа? А тӀе йолчу хӀуманах самукъадолуш ву я? Бал иш. Догу дӀажа. Со ворциг тӀе татта, хӀара кхиа де ду. This is that ice cold. Ма кастам йо, я, но сох чу хӀора вац. This one for them. 44-й. О, ша размер ма ю. Хе-хей! Оха Сокол гипермаркет чу веана, тӀе юха хӀумаш гина ша гайта гӀаьрчина движение юза вай дац. Ас дийр дацара, тӀе юха хӀума моьцура, разной хӀума дийр дацара. Кху чуьра товар просто къеда дукху шу. Даш ду, брат. ХӀорш пробить дела. Хьажа, пик дӀа яьккхина цхьа ратата олуш я? Яш, я, брат. Товар дах. Вай. Масеца движение дӀаяхийта, хе-хе! КӀант дика вол. Бап. Всё, хьуьгара тактик долу. Саваш, сам де просто зик, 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 я. Цхьа проблема яц. Хоба! Бертлен цхьа шорта ахча долуш гергара таг кара ца воху, ма вуар вара къасе. Мэнимал, дика ду. КӀант, вахалец. Савик дадеш чо серьёзно къамел ду. Хьо воккха хила, тец, хӀинца хьуна зуда яьлла вал. Со хӀинца жима ву, тец. ХӀун жима ву, милочка класса ву, маша ду? Шестой класса ву, шийтта шо бен дац. О, жима ву. Со шестой класса волуш, сан 28 шо дара. Вела ма вела. ДӀавала дӀаара вал кху чуьра. Отец, а хьалха аьлла волу хьан ваша карийна ву со. Ахча карийна? Хьан ваша. И бакъ аса мичахь ву? ХӀинца как раз хьакхочуш хила веш. Хьакхаччо. С тебя 5000. Всё, не проблема, ща принесу. Я, вала, вала, ара вала, со волчу болуш хьеша бу со хьуна дала ахча дац. Давай, давай. Отец, и вон и. И вуй. Брат! Точно, и вуй. Ву, отец. Ты за что приехал? В смысле, откуда? Нет, зачем приехала, спрашивала. Слушай, я всегда знал, что у меня где-то есть братишка. Дай обниму. Не плачь, братик, я тоже очень рад тебя видеть. Есть 5000? А, это пранк! Это пранк, ах ты! Это брат, это брат! О, нет! Так, чу гитар кеда, войш са вуй хьажи со гойтуш. Да, машина долнаш, ну, со вагӀан хьо. Варила, варила. Так точно. Алей, алей, ас динарг. ХӀинца дадик хӀу эр ду те? Торгово-строительная компания «Музай». Дад. Хуба. Ас хьан машен югӀина хьуна. ХӀу дина? Ас хьан машен. Ух ты, налево, направо, уходим, уходим. Да не, не, и палбу. О, хӀара ала деза. Отец, ас хьан шолгӀа зудчо, и хьан машен югӀина хьуна. Хьолаш хӀу йо? Деру. Хеза, ас таган теш волуш, ас хьо йитна хьуна, цӀа йитла. Нет, тӀаккха ас барт боху. КӀант. Хуба, мам. И дика вариант йо. Мам, ас цершин барт ма боху. Короче, дег дӀа олу ас. Хьалази чу ту вай? Отец, Ас хьан машен йогӀана. Муха машен йогӀана? Сабар делахь, суна меттах ма валахь. Да, алло. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Хаджиев Омар? О, Омар, о. Поздравляем! Вы выиграли один из двух автомобилей, который разыгрывает наша база Музаев. Я вас тоже поздравляю. Я машину выиграл, а вы человеку жизнь спасли. Что?